Dipor kaham jotono no, haino hai lamsokpiro ani kwtal vlog o, kha khaio jotono kaham no tongmani hinwi. Ang hinkhe tabuk nogo thangna hinwi eko train station o thangwi tongo ta, auto kasajak, watwi bo wai tongo haino. Nije nije ta aswk bangma to bangya. Dusman bo nogo thangnai hin sao, bo saichung wngjagwi ano bo himdi hin sao hwnkhe ba. Ang bo phaipaikha ta, nok bo khatangwi tongo hwnkhe ba, exam paiya sa nogo thangya hin tongma se. Hwnkhe tabuk thangna kho station o. Tabuk hwnkhe station o sokpaikha. Konani di nokha somjak pora oro phaikha hwnkhe no watwi thakpaikha ta. Kisa kisa wai tongmani hwnkhe haiphano nokha somwi tongo, wana chance tongo ta. Konani di borok kwbangma wngjak. Ko finally tabuk hwnkhe train sokpaikha. Pura ma naisingkha gonta kaisa hai ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe kagana kho. Train bisingo hapkha hwnkhe no achukjaknai jaga mankha, eko haiphano o jaga o chwla rok ma mwswi wansa rok haino ang khe kiris tongkha, tamjani hai wngwi da tini teisa nokhorok bo hamya ya diba watwi watwi twi hinkhe ba. Chwng je tabuk achugwi tongya da o jaga o. Chwng kwnwi simi bwrwi tai hinkhe jotono chwla mamang ta achukjak. Mani kisa tamjani hai chwng tongkha, muktwi bo phai tongkha, thuna phano thwibo manglak, eko yang hinkhe phone nai tongo. Thuna phano jorong waisa khe ma thuwano. Eko tabuk hinkhe mayo khwio hwnwi cha chalaina nai tongo. Tabuk hinkhe kisa thuwi sichakha, amse Ambassa o sokpaijak ta. Aswk mwtwrwi phaisuka pura thusukha ang bo. Jono waisa khe ma thulaikha ta. Nogo thangphano aswk din tongglak, salnwi saltham kheno phaiphinai ta bara o. Tabuk hinkhe Jirania station o sokpaise eko auto mankha logi logi no ta chwng ayangni nokhorkha hinkhe no jompui jompui hin tongkha bo chwngbo phat phat kasa phalaikha. Hinkhe tabuk thangna Jompui bazar o. Tabuk hinkhe chwng Khumulwngo bathakjak, tamni hinkhe wngkha je chwng bai Jompui thangnai kwrwi da, amorok ATM o bathago ta rang uthungna hwnwi, hinkhe chwngbo twi kango hwnwi dukan thangwi eko twi paina har phaikha ta. Asta thanda pura borok khajak, kongrai rok da manjakno saimaliya. Tabuk hinkhe nwnglaigena eko cake bo paithu phaikha. Khe Jompui o sokpaiwi himwi ma tongo, gari maya hwnkhe ba. Mayo tamjani bolong bai khe pura yango. Agi yang tei mamang school mala sichiro himwi. O phul aswk baluk soka oma, ang class 6 ni theke pori phunu si ma himani o phul no. Nani tak phano kaham ang tongkho. Koi yango hinkhe twima. Eko nainadi kheto kwcharo gairing. Agi o jaga bari khaio ta, tabuk hwnkhe to mairok kaibaikha. Nainadi aswk bolong soko pura yango khe phano sabrok bo khainai kwrwi kha aswk. Lama aswk khe bolong soko si borok tongya tongthok toksong tongsio. Eko omo katapol buphang. Watwi jawano saimaya sati bo kwrwi anro watwi bo khangkhle watwi manjak sinai. Lama rok nainadi aswk khe ligala wng sokha, taisa watwi mamang ya diba tabuk to harpek hwnkhe borok rok bo laisujak o yang twi hwnkhe ba tei mar wng sokha to. Baksa hwnkhe mai bor baikha. Finally tabuk hwnkhe nogo sokbaikha, pura lengma mar wng sokha. Amo chwngbo nok kwrwi khe phano. Hwnkhe tabuk kisa rest rok khaigena, twi rok tubugena ta. Mai bo khuisoka pura. Mui rok tamo tongnai, mai rok chagena, hwnkhe. Tabuk hwnkhe diponi mui songna bagwi eko ama muya helwi tongo. Muya phaina harmani ta borani aswk wngkha bisingni tongliya, ha bisingni wngliya ta, saka sakani simi hai phaitwi phaikha ta. Hwnkhe eko tabuk hwnkhe boksai rwkha. Mosorok berma rok rwui kutugwi tongkha ta, hwnkhe omono bwtwi kisa phwranwi kakhwma kolnwi koltham tongmano rwi rwnai, hwnkhe tei banta bo rwnai ta, tabuk ang banta kholaina hagwna kho. Iko chini barini banta, waisa phano kholjaya kho bo tamo kaimani, hwnkhe tabuk first kholo ang. Omono kholwi rwkha hwnkhe se teibo achainani he diba, mane bosok rinani ta, hwnkhe tabuk kholgwna ang, naitongdi paisak ani video no. Iko tabuk hwnkhe suguna, mono kaham khe ma sunai, ha rok tong bwla, haching sa rok rwchajak tongya diba, watwi wai tong ba, tei waisa se ma supinai iko haching mamang tongkho, waini suya sa tai thik wngla mo iko tabuk hwnkhe tei waisa supikha twi rwui, hwnkhe tabuk rwi rwsinai muiyo. Oro banta motom khe rwi chasinai tini hwnkhe taklai bosorni waisa phano banta rwi chaya kho ta muiya o. Tabukno ma chanai, pura motom wng tongsio bahai banta. Mosdeng bo chana muchungmani ang banta mosdeng bo ma khe thokjago ang. Hwnkhe tabuk omono kaham khe kolwi rwnai, kolwi yakui kholobwi kari sinai ta. Iko kakung bo kolnwi koltham rijak tongo ta, aswk kwbang tong wngya. Tabuk hwnkhe ang iko mui songna nai tongo, tok bahan omono tam bai songnai hinkhe mui morok bai songnai ta. Hwnkhe iko mosola tosola bebak rijak ready khe, hwnkhe tabuk omono kaham khe mix khainai ta, sapulnai, aboni yagulo box khe risinai ta. Tabuk hwnkhe purano kaham khe sapulwi rwbaikha, hwnkhe tabuk omono kholobwi box hai risinai. Iko yango ama phantok kai tongo ta, tini paithago phaimani bazarni phantok bwsa. Iko tabuk bai hinkhe phangnwi kaikha ta, tei phangsa hinkhe iko puila kaimani omo hinkhe koita to phaisida ang lekhai naijikha ta, tobo iko tabuk bai hinkhe duita kaikha. Iko yang tei kaisa kaina bagwi jaga sap khai tongo ta. Iko tabuk hinkhe khukbai khe mui morok pura yang motongo mangso khe rwi risinai tabuk. Iko rwi rwkha tabuk omono kaham khe kholwi kholobwi rwnai ta. Rwbaiya kho teibo rwjaknai tongo ta. Omo kisa swk thangna pura mojikha hinkhe tabuk omono kaham khe kolgana. Motomma marang suka pura ang kok khukmani. Hamsukma morong khukmani. Thok phulwi se hor muthungwi mana sio, hakhe se tei kisa komi sio. Je morong khugwi yak motojaknai rok hwnkhe ang hai khaidi thok phulwi horo muthungni hinkhe no hamwi thango. Haiphano aswk to hamsokya, haiphano tei kisa le wngo ta. Iko tabuk hwnkhe mui kolwi naiphigana tei waisa hinai naidi mojiwi thangkha pura. Omo puila phuru karai kupulung khe rijak se amse. Iko cheptawi thangkha ta mojikha hwnkhe ba tabuk kolgana teisa kaham khe waisa phano kolwi khodo je rwmani ta je puila rwui kholobwi rwmani. Nogo phaimani bo haino watwi mamang wai tong sio. Aswk to waya haiphano o horo wao ta salong kha joto se waya hama hai. Iko nai naidi tabuk hwnkhe muni karikha. Borok bahai morom phai tongkha. Haiphano tra malno saimaya ta watwi ba. Hwnkhe tini ni video aswk wngsinai, next vlog o malai phisinai. Hambai jotono no paiyasa naitongma bagwi.